Timasowera panjirani natikumva masango wangu sokena nyimbo mapaya St. Joseph. Station number 1, Yesu kubwalo la Pilato. Ayuda agwira Ambuye Yesu napita naye kwa Pilato kuti auze mlandu wake. Angakhale Ambuye Yesu sadapalamule konse, Pilato apasa Ayuda kuti akampachike pa mtanda. Ambuye Yesu, Ambuye athu, Ayuda adakuphani chifukwa anali ouma mtima. Ifenso tili ouma mtima chifukwa tinalola machimo amene anakufesani, koma lero tifuna kuwaleka. Atate athu muli mwamba. Dzina liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye m'chinyengo, koma mutipulumutse. Kukhulupirira. Ndi moyo wosatha. Nsembe yotipulumutsa, Ambuye Yesu, Ambuye athu, posenza mtanda wanu munatiphunzitsa kupirira zovuta za pansi pano chifukwa cha inu. Atate wathu muli kumwamba. Tikuoneni Mai Maria. Ulemu kwa inu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Mutichitire ife chisoni mbuye. Mutichitire ife chisoni. Mulungu achitire chisoni. Mizimu ya anthu akufa. Kalelo Ambuye Yesu tianafa ifa Kalelo Ambuye Yesu tianafa ifa Station number 3. Yesu agwa pachimozi. Kupembezana Ambuye Yesu. Ayuda alikupita ndi Ambuye Yesu ku Gologota kuja. Koma Ayuda koma Ambuye agwa pachimozi chifukwa alibe mphamvu zambiri popeza kuti leroli adamukwapula pa Ponso Pilato. Ambuye Yesu, Ambuye athu, si mtanda wanu wokha udakugwesani, koma makamaka machimo athu ndiwo mudatopa nawo. Tiwalapa pano, tiwaleka, inu mutikhululukire. Atate athu muli kumwamba. Tikuoneni Maria. Ambuye. Koma ine ndizafuna kuleka pamalo. Ndingakhale ndizalakwanso sindizakonda machimo anga, koma sindidzaleka kuyesa kuti kutembenuka mtima mpaka ndikhale ndithu Mkristu wolimba. Atate athu kumwamba. Zina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye m'chinyengo, koma mutipulumutse kuchoyipa. Ndikone nanu Mariya. Wacha ulechosaza amuyali nanu, ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo wodalanso mwana Yesu. Mariya woyera amai a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso takufa. Ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Mutichitire ife chisoni Mbuye. Mutichitire ife chisoni. Mulungu atichitire chisoni. Mizimu yathu akufa. Thank you. Station number 8. Yesu alangiza akazi a ku Yerusalemu. Tikupembedzani Ambuye Yesu. Ndikuyamika inu. Chifukwa munafera tonse pamtanda wanu Ambuye Yesu akumana ndi akazi a ku Yerusalemu ali kudandaulira iye. Koma Ambuye Yesu ati, iyayi musadandaulire ine, koma mulirebe chifukwa inu ndi ana anu omwe muzaona zochititsa chisoni. Ambuye Yesu, ifenso tili ndi chisoni pokumbukira kusauka kwanu. Koma chisoni chathu sitifuna tikapanda kudana nawo machimo athu. Inde machimo tidana nawo ndithu, chifukwa ndiwo adzakusausani. Atate athu muli kumwamba. Zina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma Kulapa. Mulungu wanga, ndikulapa, ndileka zoyipa zanga zonse, chifukwa ndinakupweteka ndithu. Inu mwana wochimwa, mundithandize ndi chaulere chanu kuti ndisachimwenso. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Monga munali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Mutichitire ife chisoni mbuye. Mutichitire ife chisoni. Mulungu atitire chisoni. Mizimu yathu akufa. Station number 9. Yesu agwa kachitatu. Tikupembedza Ambuye Yesu. Ndikuyamika Inu. Chifukwa munafera anthu onse. Pamtanda Ambuye Yesu agwa kachitatu pofika ku phiri la ku Gologota. Mphamvu za, zake za, za, zathu ndithu ali kulingalira machimo osawerengeka a anthu onse, ali kulingalira anthu ambiri amene amazitaya amagwa ku moto wosatha chifukwa akakana kuleka machimo awo. Angakhale ali kufa. Ambuye Yesu, kodi tizatayika? Kodi munatisaukira chabe? Kodi tizakhala nalo khama loposalo mpaka kufa kwathu? Ayi, sitifuna kutayika, chifukwa titembenuka tsopano, chifukwa nthawi ya kufa siziwika. Atatu muli mwana. Dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitike, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse kwa zoyipa. Wachaulere chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana Yesu. Mariya woyera mayi wa Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa kufa kwathu. Ulemu ukhale kwa Atate. Ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Mutichitire ife chisoni mbuye. Pomuvula pathupi pache papweteka kwambiri, chifukwa malaya ache adakangamira pa zilonda za thupi mosemu. Ndipo mtima wa Khristu umuwawa kwambiri chifukwa cha manyoza, chifukwa cha manyazi pa khamu pa anthu onse. Ambuye Yesu, Mpulumutsi wathu, mudafuna kuti thupi lanu lonse lilipe chifukwa ife timasangalasa thupi lathu ndi dama lathu ndi kunyada kwathu. Ndichite nazo manyazi ndikuzileka za dama zangazo zimene munazisaukira. Atate athu muli kumwamba, Dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse kwa zoyipa. Tikuoneni Amayi Mariya, Wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu, ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya Woyera, Mayi wa Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mutichitire ife chisoni mbuye, mutichitire ife chisoni. Mulungu achitire chisoni mizimu ya anthu akufa. Station namba 11. Apachika Yesu pa mtanda. Tikupembedzana Mbuye Yesu, ndikuyamika inu, chifukwa munafera anthu onse. Asilikali aja agoneka Ambuye Yesu pa mtanda pache, nakhomera misumali yaitali m'manja mwache ndi m'mapazi mwache, ndipo ayimiritsa mtandawo kuti afere pomwepo. Ambuye Yesu, mmene tikuyang'anirani pa mtanda panu, tichita mantha kwambiri, chifukwa timati tinakupachikani ndife. Popanda machimo athu sibwenzi atakupachikani. Tikupembedzani kuti mutikhululukire. Inu amene mudati, Atate anga, muwakhululukire onsewa. Chifukwa zimene adachitazi saziwa kuti ndizoyipa. Atate. Dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse kwa zoyipa. Dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse kwa zoyipa. Ulemu ukhale kwa Atate. Ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga kunali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha.